Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Heu-aq, Aqkaq Radio mae. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Saqlaq Arbo laer kur-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf tiq ghaq tiq gar jawr khawf, tiq ghaq tiq muiq, tiq ghaq tiq mirkhanq-anr jawr khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqduimaf arbar mawrmawr-aer tersar gaqlar gaqlar-aer yamawr dzoer-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr hawlar-awr ghaq yurgeuf lar ma laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf laer ghae-eu Jarlif heu tsanr nga laer ngeur nar, Maqkuv sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 4, yawzaq 35-anr nae 41-anr keuvni tiqkawv lof-aer hawlar ma. Khoerngae nan, uqcif uqtaw paw lawnui baq-anr tsaev-ir kar-eu laer zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf tsawrhaq armaf mafma-anr ghawq-ir-awr, Yeqsur nuirluf-eu lawq khoerlar lafkhoer zaqlanr deuq ur-ir-awr, Yeqsur-anr sheuq-awr dov-ir-euq mae. Lawqnui deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer ir-euq mae. Jaqpyuq ni jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv yawkhav-aer dzae-eu mirnae, lawq lafkhoer ircuf danqbyan larluf-eu mae. Yeqsur-aq, lawq-eu narkhan paw uqghuq ghuq-awr yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr, Saqlaq-or, ngamaf shirjir-eu keuvlar-euq nawq-anr khanq maqlanr nya lor laer aernaeq-euq mae. Yeqsur turlar-awr, jaqlaer-anr ciqcurni jawr-awq laer daeq-awr, irluv-anr naqler-awq laer aernaeq ngae, jaqlaer laerma baw-eu naqler-awr ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer guv-eu nya? Jan-eu nuima maqanr te siq lor. Aerkhawf, aqyawfmaf guv duidui-ir-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer laerma hawr-eu irluv-anr keuvni aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga laq. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer guv dzaeqdzaeq-eu jeq aqgeu jeq nya. Tiqpav na deuq-aq, arlawr-anr guv, tiqpav na deuq-aq, khaqlaq-anr guv, tiqpav na deuq-aq, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr guv-awr, tiqpav na deuq-aq, naef-anr khawf guv-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, shirgar guv-eu mae. Yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq-anr guv mae. Tiq ghaq hawr-eu tiq ghaq-aq, guv-eu jeq khawf maqdur ler-a. Teumirnae iqnan guv-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr haw-awr dzawgeuf lar ma. Aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf nga laer. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv sanqbof heu-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq garkawv bofanr taq-euq sanqbof tiqdmq pyeuf-eu mae. Jarlif heudmq lafkhoer aqduimaf guiqhaw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer aqduimaf-anr siqlar mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox ghae-eu gardeuq mrtaq yaq-eu nga laer aqdui ha-anr siqlar mae. Garkawv tiqkawv sair tiqkawv aqjox-aer pyeuflar-awr aqjox-aer arsaq saq-ir-eu khawf, aqduimaf Jarlif khar gui-eu deuq siqnya mae. Aerkhawf ni, Maqkuv sanqbof heu lafkhoer haw ngae tiqjawr, tiqkhaeq maqtaq ni zaqlanr deuq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq-a laer aqyawfmaf marmarni maqsiq duq-a siq. Tiqkhaeq maqtaq ni Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq nga laer Sanqpaq Yeqsur nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf hawmawr ngae tiqjawr zanqler-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae, Maqkuv sanqbof heu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-aq, marmarni aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawzaq 38 lafkhoer paraer taq-euq, Yeqsur-aq, lawq-eu narkhan paw uqghuq ghuq-awr yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr, Saqlaq-or, ngamaf shir-eu keuvlar-euq nawq-anr khanq maqlanr nya lor laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq nae Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqnaeq-eu dawq teudawq, aqduimaf yagaq haw-eu dawq-anr maqdur nya lor. Maqngeur nar, aqduimaf nae ngaeqhaw-euq dawq-anr khawf maqdur nya lor. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer hawr-eu zaqlanr deuq-euq daefzir lafkhoer durler-eu tiqjeq jav mae. Zaqlanr deuq aqyawfmaf lawq lafkhoer nuirluf ngae tiqjawr, jaqlaer laer ma japyuq ni bawlar-awr, irluv dzaelar-awr nae lawq lafkhoer ircuf danqbyan larluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer naeq nga. Sanqpaq-or, ngamaf shir-eu keuvlar-euq nawq-anr khanq maqlanr nya lor laer aernaeq-euq mae. Dawq teudawq-aq, aqduimaf nae ngaeqhaw maqngeur nar, aqduimaf nae noeqhaw maqngeur nar, aqduimaf aqcawq ngaeq gar yagaq haw-euq dawq-anr dur mir-a. Aqjox-aer durler nga. Tiqpov-aq nar, aqduimaf Miqyaer-anr bae aer-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq gar lafkhoer laejae duidui-anr mr-euq tsawrhaq tiq ghaq ma. Miqyaer-or, ngar nawq-euq lafkhoer yawmuiq yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Maqngeur nar, Miqyaer-or, ngaq pyaeqzaq heu-aq nawq-anr gaq-eu tsawrhaq ma. Maqngeur nar, Miqyaer-or, ngar muiq-eu Kalizaq pyeuf-eu ma. Nawqnae aertaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr ngar narhaq-awr, nawq-euq dawq-anr ngar ghov-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq bipyeuf dovlar le. Aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer heulof-aer noeqshaq noeqzanq-eu jeq bikeuv le naeqlaf te laer, aqduimaf noeqhaw ngaeqhaw-eu jeq khawf jav taef-a. Teumirnae zaqlanr deuq nae ngaeqnaeq-eu dawq hawr nae aqduimaf nae noeq-eu garkawv-aq durler mir-a. Maqbui gar nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur marmar ni Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni kakhof-eu ghaq mae laer maqsiq duq-aq siq, maqjan duq-aq siq. Aqyawfmaf siqduq-awr janduq law nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae dawq teulof-aer maqngaeq naeq-a. Aqyawfmaf janduq law nar, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq taef-a. Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr cawba naeqlaf sher. Ngamaf-anr kakhof naeqlaf sher. Nawr cawba nya mae. Nawr ngamaf-anr kakhof naeqlaf nya mae laer ngamaf jan ma. Cawba naeqlaf sher laer Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer tanqsar ler taef-a. Aerkhawf ni zaqlanr deuq teulof-aer maqtanqsar-aq, teulof-aer maqaer naeq-aq. Aerkhawf ni yawqjeq yawq-aer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf nae aernaeq-eu dawq khoer-aq, marmar ni Yeqsur aqsurghaq pyeuf-eu garkawv maqsiq duq-eu mirnae, heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar Sanqpaq Yeqsur noeqlar-awr nae, jaqlaer laer ma-anr ciqcurni jawr-awq laer daeqnaeq-awr, irluv-anr naqler-awq laer dawq bif ngae tiqjawr, jaqlaer laer ma hawr-eu irluv ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Khoernar zaqlanr deuq-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer guv-eu nya. Jan-eu nuima maqanr te siq lor laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr narhaq naeq-eu tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, dzeur yaf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-awr nae, aqyawfmaf khawfni yamawr-euq mae. Aerkhawfni, yamawr-eu khawf Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae laer aqyawfmaf maqsiq duq-aq siq. Aqyawfmaf jan-eu nuima khoer maqanr lar-aq siq. Teubaqda nae aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr daeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer guv-eu nya. Jan-eu nuima maqanr te siq lor laer zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 41 lafkhoer paraer-eu, Aerkhawf, aqyawfmaf guv duidui-ir-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu irluv-anr keuvni aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga laq laer aer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq-anr hawngae tiqjawr, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer teumyanni jawr khawf laf-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan duq-aq siq. Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni Miqyaer pyeuf-eu mae, marmar ni kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer maqjan duq-aq siq, maqsiq duq-aq siq. Aqyawf-euq lafkhoer nuijan maqyif lar-aq siq. Teumirnae aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer guv-eu jeq, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer zanqler-eu jeq ghawqmyani javluf-aq siq. Iqnan aqduimaf khawfni zaqlanr deuq lof-aer pyeufluf nya siq laq? Aqduimaf khawf zaqlanr deuq lof-aer Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni ngaq-euq kakhof-eu yawsanr Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf maqjan duq-a siq laf. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yawqghaq yawqnavluf-anr yawjeq majeq garkawv tiqkawv jamaeq naeq mawf mir-a. Garkawv heukawv-aq, aqjox ghae garkawv nga laer aernar-aq, tiqnan-aq, uqyaer yaerkhav le duidui-euq mirnae, meuq khoermeuq lafkhoer jawr-eu aqda tiqda aqyawf-euq nymr-anr ircuf danqpymq larluf-eu mae. Ircuf danqpymq lar-eu baqdanae aqyawf aqjox-aer aer nga laer aernar-aq, aqjeq baqda mirnae Miqyaer heulof-aer bipyeuf lar-eu nga. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqcawba le nga, ngaq-anr maqkakhof naeqlaf nga laer aer-a jeq. Khoernar, lawq tiq lar aqyawf-euq nymr dawqpae lavpae-awr nae, Davlar-awq, lawq lafkhoer jeqlar-awq laer kur ngae tiqjawr, aqda khoerda maqdziq maqdziq laer aernaeq-a jeq. Khoernar, uqyaer paryaer khavle duidui-euq baqda mirnae, ircuf khoer pardanq davlar duidui-awr, nymr danqpymq jir-eu keuvlar-euq mae. Aerkhawf ni, nymr mq taef-aer dzaeqlar-euq mae, maqdanqpymq nyani. Nymr mq khoertav aqyawf jawrler-awr nae, tiqkhaeq ghae nar, helicopter tiq mawr yawlef-a jeq. Nar, jeqlar-awq, jeqlar-awq, arcav dzaeka naeq nya, arcav teugar bae nyaeftaeq-awr davlar-awq laer aernaeq-eu khawf ni, maqjeqlar laer aernaeq-a jeq. Khoernar, aqyawf paraer-eu, Aqjeq mirnae heulof-aer doer-eu jeq ngaq-anr bi keuv naeqlaf-euq nga. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqkakhof naeqlaf nga. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga laer aer-a jeq. Khoernar, uqyaer yaerkhav le duidui-awr nae, nymr dawqtawvluf danqpymq jir-awr, aqda khoerda ircuf nae bi danqpymq saef-eu mae. Aqyawf shir-awr nae Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv ngae tiqjawr, Miqyaer-anr bae narhaq-euq mae. Aqjox narhaq-euq nga, Miqyaer-or laer, ngaq-euq nymr-anr ircuf danqpymq lar ngae, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr maqcawba le, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr maqkakhof naeqlaf le laer Miqyaer-anr narhaq-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqda khoerda-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq mirnae teulof-aer aer te. Lawq, ngar khaerghae lef maqlawr. Helicopter khawf ni khaerghae lef maqlawr. Aerkhawf ni, nawr maqhageuf-aq. Teumirnae nawr yashaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawr yashir-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu mae. Lawq lafkhoer zaqlanr deuq naeq-aer jawrluf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jawrluf-eu mae. Mirnan iqnan nishawq aqkar uqmaq maqbyav zarzir keuvni, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu mae. Aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqduimaf-anr maqcawba laer aqyawf maqaer-a. Aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer hawteq hawpir luf-awr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, aqduimaf yamr-eu tiqjeq jav-eu aqjeq nga. Aqyawf aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bijawr urlar-awr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr-eu heu, aqduimaf nuima larghov pan-anr aqyawf-anr ya hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq daefzir lafkhoer hageuf anr ghaq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zifdan ni aqyawf-anr nuijan yabi anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf yajan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, marmarni aqduimaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf yajan zif taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, aqduimaf-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqduimaf-anr kakhof naeq nya mae laer aqdui yajan zif taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, dawqtawvluf khoertav baoq anr-eu mae. Naef yawsanr deuq khoertav baoq jav-awr, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf lavsav taq nya-eu baoq anr mae. Irluv jaqlaer dawqtawvluf khoertav aqyawf baoq jav-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjeq yawqnavluf khoertav baoq anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawqjeq yawqnavluf khoertav baoq jav-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer, aqduimaf-euq nuima lafkhoer zifdan ni yajan taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer guv-eu gav-eu noeqshaq noeqzanq-eu jeq javlar ngae tiqjawr, ghaqbyaev taqbyaev, ghaq taqbaq, Miqyaer-anr nuijan anr-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqmyanluf ghaq ghoe-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer lawq lafkhoer jawrluf-eu lof-aer, iqnan aqyawf aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jawrluf-anr hawluf mae. Aqyawf aqduimaf-anr hawtiq hawpir luf-eu mae. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma. Aqmyanluf daefluf dzawrluf-awr ngamaf tsawrhaqzaq-anr maqtsaev ni ghawqshaq gaqnya duidui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Iqnan aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-euq daefzir lafkhoer noeqshaq noeqzanq-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq ghawqmya jeq-anr yapuq yamawr luf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf siq. Covid 19 nargawr baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq noeqshaq noeqzanq luf mae. Tiqpav na deuq-aq gar mr maqjav ni jawrluf mae. Tiqpav na deuq-aq guv-eu gav-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu mae. Tiqpav na deuq-aq aqcawq mirkhanq-anr jawr nae gardzaq mr dzaqluf-eu baqdanae, yawqha-euq miqsawr yawzaq deuq naeq-aer khawf maqya jawr ni, nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer-a, noeqshaq luf mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr nawr siqnya mawrnya-eu lof-aer ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf siq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq ngamaf-anr cawba nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq ngamaf-anr kakhof nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq ngamaf-anr nuisar bifnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf nawq-anr jan-eu baqdanae nawq-anr tanqsar ma. Nawr ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf siq laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer